Bheil trioblaid agad agus feum agad air beagan taic? Do dhithis chan e riamh leam, sgeama mun cuairt ann am Blame. Hey, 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 càirdean anns a' Bhlame. Èigh air na bradan cuideachail, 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 càirdean anns a' Bhlame. Air a' mhadainn seo, bha Gilleasbaig am post ann an Chabhaig. Bha e air gealltainn do Ghoraidh gun coinnicheadh e ris son cupa tì, ach bha e a-nis fadalach. Mar sin, bha e a' dol a ghabhail slighe eile son a bhith nas luaithe. Ò, dè tha ceàrr an seo? Sin agad e. Oi, oi. Cha do mhothaich Gilleasbaig ge-tà gun robh e air toll a chur dhan a' bhaga. Bha Frangan is Bàcan a-muigh air a' chuairt aca. A bheil thu a' faicinn sìon, a Bhàcain? Tha, a Fhrangain. Coltach rin. Agus sgòth mhòr ghlas agus... A bheil thu a' faicinn càil shìos fodhainn? Ah, seadh. Chì mi rudeigin gu dearbh. Chan eil mi cinnteach dè th' ann. 'S fheàrr dhuinn sùil a thoirt. Seall seo, a Fhrangain. 'S e litir a th' ann do Ghoraidh. Seall, tha tuilleadh dhiubh ann. Tha i seo le amag. Am bu chòir dhuinn innse do Ghilleasbaig? Bu chòir, ach 's fheàrr dhuinn an toirt chun na daoine thuige a bheil iad a' dol an toiseach. Tha thu ceart an sin, a Fhrangain. Trobhad ma-thà, chun an taigh aig Goraidh leinn. A Ghoraidh! A Ghoraidh! Chan eil e seo. 'S dòcha gu bheil e a-muigh a' ruith. Cuir an litir a-steach fon doras aige is chì e i. Ceart gu leòr. Tiugainn, tha tè againn do dh'amag a-nis. Cha b' fhada gus an do thill Goraidh dhachaigh às dèidh dha a bhith a-muigh a' ruith. Thug siud an tric asam an-diugh. Halò, a Ghoraidh. Ah, a Ghilleasbaig. Math d' fhaicinn, a charaid. Ò, a bheil thu math gu leòr? A-steach leat. Bhiodh sin math, a charaid. Gabhaidh sinn cupa tì. Nuair a fhuair Gilleasbaig a-staigh, chunnaic e an litir a bha Bàcan air a chur fon doras. Annasach. Cha b' e mise a chuir an litir seo fon doras. Nach e? Agus mura b' e mise a bh' ann, cò dh'fhàg i? Ò, uill, 's dòcha gu bheil post ùr againn, a Ghilleasbaig, ged a chuideachadh dha. Gu sealladh orm. Ò, uill, cho fad 's a gheibh sinn am post againn, bidh a h-uile càil ceart gu leòr. Nise, dè mu dheidhinn tè? 'S dòcha gum fàg sinn an-diugh e, taing. Ò, ach dhòmhsa, 's tusa am post as fheàrr a th' ann, a Ghilleasbaig. Ò, bhò, bhò. Nuair a ràinig na bràithrean cuideachail an taigh aig Amag, cha robh ise aig an taigh nas motha. Bha Gilleasbaig a' gabhail barrachd is barrachd uallaich. Bha e a' smaoineachadh gun robh post ùr air an obair aigesan a ghabhail thairis. Dè tha mise a' dol a dhèanamh ma tha cuideigin eile a' dèanamh na h-obrach agam? Agus nuair a chaidh Gilleasbaig seachad air an taigh aig Amag, mhothaich e do litir eile. Ò, bhobh, a-rithist. Seo a-nis dhut, a Leileag. Tapadh leat, a Sheonag! Smaoinich Gilleasbaig gun deigheadh e a dh'fhaighneachd do Leileag an robh ise air sealladh fhaicinn air a' phost ùr. Leileag, fuirich! Dè th' ann, a Ghilleasbaig? Dè tha cur ort? Ò, cha chreid mi nach eil cuideigin air an obair agam a ghabhail thairis. Tha post ùr sa bhaile. Ò! Air m' onair, 's chan eil fhios agam dè nì mi. 'S dòcha gum bu chòir dhut a dhol a bhruidhinn ri Frangan is Bàcan. Bidh fhios acasan dè tha còir agad a dhèanamh. Deagh smuain a tha sin, a Leileag, taing. Ò, tha mi an dòchas gun cuidich iad thu, a Ghilleasbaig. Ò, chan eil post cho math dhut san fhàsach. Ò, taing, a Leileag. Nuair a ràinig Gilleasbaig an tuathanas, bha na bràithrean cuideachail fhathast a-muigh air chuairt. Thòisich e mar sin air innse do Mhàiri agus Niall mun trioblaid a bh' aige. Chan eil againn ach aon roghainn an seo, a Ghilleasbaig. Feumaidh sinn am post seo a ghlacadh gun fhiosta dha. Nèill, thalla thusa a-nall chun a' charbhan agad gun fhios nach tig e a-nall an sin. Thèid, a Mhèireag. Thèid mi fhìn is Gilleasbaig air falbh an seo. Nach tig? Uill. Falaichidh sinn an seo. Nuair a thig am post ùr le litir, leumaiidh sinn air. Dùil an e deagh smuain a tha sin, a Mhèireag? Nach eil fhios gur e. Faiceallach, a Ghilleasbaig, chì iad do bhonaid. Ò, chì. Duilich, a Mhèireag. Cò dha a tha mo litir, a Bhalcain? Fuirich gus an toir mi sùil, 's e, 's ann do, ò, do Lèileag a tha e. Glè mhath, cùm grèim! Halò, a Fhrangain! Halò, a Bhalcain! A bheil sibh ann an sunnd airson reòiteag a-nis? Tha sin, sin e, a Lèileag. A Lèileag, 's ann a tha litir againn an seo. Litir? Seadh, lorg sinn grunn litrichean a-muigh. Bha tè ann do Ghoiridh, tè do Dhonnag agus an tè seo dhutsa. Ò, chan eil, ò, an e sin a tha air tachairt? Dè tha sin? Tha Gilleasbaig a' smaoineachadh gu bheil post ùr sa bhaile. E brònach. Ò, bhobh. Chan e puist a th' annainn, chan eil sinn ach a' feuchainn ri chuideachadh. Tha fios agamsa ciamar a chaidh na litrichean seo fhàgail san fhàsach. Ciamar? Bha mi a' cur toll anns a' bhaga Ghilleasbaig. Ah. Trobhad, a Bhalcain, tha beachd agam mar a chuidicheas sinn Gilleasbaig. Ò, chan eil mi cinnteach, a Mhèireag, tha deagh ghreis bho thàinig sinn, 's chan fhaca sinn smid. Na gabh thusa dragh. Bidh cuideigin an seo a dh'aithghearr. Tha fhios agam gum bi. Uill, cò chreideadh e? Siud agad am post, a Nèill! Chan urrainn gur e. Rug mi ort! Ah! Nèill, a bheil thu math gu leòr? Dè tha ceàrr, a Mhèireag? 'S tusa a bh' ann! Cha bhi, bhuamsa a tha iad seo. Sgrìobh mise do Ghilleasbaig iad. An do sgrìobh? Sgrìobh. Bha mi a' smaointinn gun còrdadh e riut ge-tà nam biodh litrichean agad do dhaoine. Ò, tha thu cho còir, a Nèill. Halò, a h-uile duine! Ò! Tha sinn air ais! Frangain! Bàcain! Ò, glan, tha mi seo! Tha mi tinn! Ò, ò, ò! Haidh, na litrichean agam! Haidh, Frangain! Haidh, Bàcain! Halò, a Bhàcain! A Ghilleasbaig! Ò, dè chùm sibh? An-àird chun na gealaich a chaidh sibh? Tha cuideigin air a bhith a' toirt na litrichean aig Gilleasbaig gu daoine, agus chan eil fhios againn cò. Ah, uill, a bheil fhios agad, a Ghilleasbaig, tha rud againn ri innse dhut. 'S e sinne a bh' ann. Sibhse, ach ciamar a fhuair sibh iad? Lorg sinn iad. Tha sinn a' smaoineachadh gu bheil rudeigin ceàrr air do bhaga. Mo bhaga? Dè tha ceàrr air? Dad ort, càit a bheil litrichean Nèill? Tha iad an seo. Abair toll mòr sa bhaga agad. Tha thu ceart, tha toll ann gun teagamh. 'S a Ghilleasbaig, 's ann airson sin a fhuair sinn seo dhut. Dhòmhsa? Ò, tapadh leibh. Dè th' ann? Rudeigin bhon a h-uile duine againn. Tha seo le taing airson gur tu am post as fheàrr san fhàsach. Agus gur tu an aon phost san fhàsach. Ò, baga ùr àlainn. Nach eil e brèagha fhèin? 'S e seo am preusant a b' fheàrr a b' urrainn do phost fhaighinn. Yay! Bha na bràithrean cuideachail air cinnt a dhèanamh gun robh a h-uile sìon air a dhol aig Gilleasbaig, agus gun robh e fhèin air a dhòigh, agus toilichte gur e fhathast am post a b' fheàrr. Agus bha baga ùr aige bhuapa mar fhreagairt air sin. Taing dhuibhse, tapadh leibh uile. Ach ciamar a bha fios agadsa gun còrdadh am baga ris? Tha mi air an dearbh sheòrsa fhaighinn leis an t-seann fhear. Tha, ach tha aon eadar-dhealachadh ann. Dè sin? Chan eil toll sa bhaga seo. Ò.